Azul fell-awen merra, j'espère que vous allez bien. Avant de commencer live-agi-nni, ad commencer qbel ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen ar ɣur-neɣ, j'espère ad tilim nombreux. Ass-agi-nni, live-agi ad yaɛer mliḥ, mliḥ, ma d aglu ur tebɛem ara, ur tfehmem ara d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Yerna live-agi tura ad xedmeɣ akkagi, ad t-id-xedmeɣ spécialement f snat leḥwayeǧ, ad t-id-xedmeɣ parce que nniɣ-as, bac ad iruḥ ad ɣ-tt-yeḥcu yiwen, ilaq ḥaca ma nɛemmed-as bac ad ɣ-tt-yeḥcu. Donc, taqsiṭ tamenzut i f ara d-hedreɣ, ad d-hedreɣ f les quêtes i d-hedreɣ iḍelli. Puisque ça m'a touché. Lɛibad-nni walaɣ akkenni arrac-nni msakit. Bah, apparemment, puisque ur d-nuɣal ara iḍ-a les comités de village, ur d-nuɣal ara iḍ-a lɛibad, la responsabilité individuelle, collective, et cetera. D-nettuɣal toujours ar tagi-nni, toujours, toujours d-nettuɣal ar tagi. Et donc, yella yiwen deg imawlan n warrac-nni, apparemment, ɛni, akka i d-yenna yiwen, yenna-d, ad d-ḥkuɣ d acu i d-yenna, yenna-d, Monsieur Ferkal, yenna-d, waqila teqqareḍ ẓriɣ kullec, mais finalement teẓriḍ walu. Yenna-d yiwen deg imawlan, bla ma nenna-d parce que ad yeɛqel iman-is, yenna-k yiwen deg imawlan-nni, yenna-k, ilindi yakan ixdem-d le même live, anida jemɛen-as-d lɣaci iṣurdiyen. Yenna-d yuɣal-d aseggas-agi daɣen, ad t-iṭaleb daɣen iṣurdiyen. Yenna-d pourtant, mmi-s yesɛa lehlak ur nḥell ara. Donc, yenna-k ilindi, yenna-k imi walaɣ live-nni i d-ixdem akken, yenna-k iɣaḍ-iyi lḥal, yenna-k ɣriɣ-as-d, nniɣ-as ruḥ-d ar tmurt-nneɣ, Aẓar Ameqqran, nesɛa imɛellmen ad k-ɛiwnen. Yenna-k ruḥen-d, et cetera. Yenna-k yewweḍ-d ar dinna, yenna-k ziɣen deg uqerruy-is, yenna-yas belli s-d-nefk direct d iṣurdiyen. Yenna-k yewweḍ-d ar dinna, awal amenzu i d-yenna, merci beaucoup, akk titu, yenna-yas, smeḥt-iyi kan, ɛeṭṭleɣ, ɛeddaɣ f yiwen n lǧameɛ, fkan-iyi-d iṣurdiyen, wwiɣ-d iṣurdiyen dinna. Et donc, yenwa amɛellem ad d-yaweḍ kan, ad s-d-yefk acekkaṛ iṣurdiyen, ad t-id-yawi. Mebla ma nkemmel l'histoire n la quête-agi, c'est que llan kra, nniɣ-awen-d, yerna les quêtes-agi, c'est la dernière fois awen-tt-id-ɛiwdeɣ, parce que awen-d-fkeɣ les conséquences de l'inconscience, les conséquences des quêtes abusives, les conséquences i d-zemren ad d-awin i lɛibad msakit, i wen-d-nniɣ, ad ttawḍen ad ɣ-ttmaten di tɣerɣarin-nneɣ, ur nezmir ara ad d-nini kra. Juste, avant ad truḥem ad tefkem iṣurdiyen i medden, ilaq ad tmeyyzem, ad tṭallem, est-ce que d ṣṣeḥ yehlek lɛebd-agi neɣ ur yehlik ara, deg melmi yehlek neɣ ur yehlik ara, est-ce que déjà yakan yexdem-d les quêtes-agi iṣurdiyen neɣ kra. Donc, ur n-tefkeɣ daɣen yiwet entre parenthèses bac ad tḥercem i wakka d asawen. Llan tlata lɛibad, dderya-nsen helken i tlata. Wagini d ameddakel-iw i yi-tt-id-yeḥkan, mmi-s yehlek, yemmut, aḥeqq Rebbi a wladi, ad d-mmektiɣ belli yemmut mmi-s, ay yeqreḥ deg wul-iw, iqreḥ-iyi. Parce que mmi-s, parce que d nniya, d nniya. Nnan-as, ya, nruḥ ad d-nejmeɛ tiṣurdiyin, ad ndawi dderya-nneɣ. Yekker-d yiwen umɛellem deg Aẓar Ameqqran, yenna-yas, nekki, je peux prendre en charge dderya-nwen, i tlata-yasen. Aqcic-nni meskin yenna-yas, nekk d'accord. Après, malheureusement, yemmut mmi-s. Widak-nni nniḍen, netta mmi-s, c'est une maladie incurable. Ur tḥell ara. Alors que widak-nni nniḍen, bon, c'est des maladies. Nnan-as, nekkni ur nebɣi ara la prise en charge. Par exemple, amek i s-qqaren imɛellmen, nekkni nebɣa ad jemɛen lɣaci. Fehmet la suite. Fehmet la suite. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi live-agi ad yaɛer mliḥ, mliḥ bac ad tfehmem. Ass-agi live-agi, il est pas destiné, smeḥt-iyi imi ara d-iniɣ, il est destiné au fait i lɛibad i yi-ttabaɛen, ça fait longtemps, i yeẓran f acu i d-heddreɣ. Juste ad wen-d-fkeɣ juste un petit bilan i xedmeɣ depuis aseggas-agi, nekk xeddmeɣ les bilans-agi, bac ad wen-tt-ssiwḍeɣ ar wagi. Nejmeɛ-d il y a 4 ans, deg 4 snin, xedmeɣ-d acḥal i d-nejmeɛ d iṣurdiyen i les quêtes. I d-jemɛen, nekk ur d-jmiɛeɣ ara, i d-jemɛen i les quêtes. Jemɛen-d 1 250 000 et quelques euros, wagi ɛad juste d l'euro. Sans parler, ur d-nhedder ara deg imɛellmen i yeṭṭfen en charge, wagi les quêtes-agi, wid ihelkan, le Covid, tirɣin, lɛibad i d-iruḥen soigner, akk, et cetera. Merra wagi akk, c'est 1 250 000 euros i d-jemɛen depuis 4 ans, 4 snin ayagi. Ur d-nhedder ara ɣef imɛellmen i yeṭṭfen en charge, parce que ur d-nnin ara acḥal i ṣerfen. Ur d-nehdir ara daɣen ɣef ddinar, parce que ur d-ttaken ara lɛibad acḥal i d-jemɛen d ddinar. Donc, allez, nezmer ad s-nini dans les 2 millions d'euros i d-jemɛen d liquide. Les 2 millions d'euros, ula di nezmer ad nebnu une société. Et toute une société, tout un peuple, ad s-nɛiwed kullec s wadda. Ur d-iniɣ, puisque nniɣ-d les penseurs kabyles, parce qu'aṭas les penseurs illa, et c'est pas une insulte, smeḥt-iyi, parce qu'aṭas ẓriɣ i ifehmen, i yeɣran, mi ur ggaren ara iman-nsen, parce que ẓran c'est une cause perdue. Mačči ar Monsieur Ferkal i yenwan weḥd-s ad d-iqeɛɛed la société, nutni ɛelmen. Heddreɣ d yiwen, yenna-k a Ṭariq, anda ḥeqq Rebbi tesruẓeḍ aqerruy-ik f Wurya, nniɣ-as ḥeqq Rebbi ḥemmleɣ ad rẓeɣ aqerruy-iw f Wurya. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, c'est 1 250 000 agi, plus widak nniḍen, ça fait waḥed 2 millions d'euros. Nezmer ad neldi une clinique di Lezzayer, neɣ di tmurt n Leqbayel, pourquoi pas, puisque nhedder s teqbaylit. Ad nexdem une clinique anida ad naɣ, s les 2 millions d'euros-agi, ad naɣ le matériel médical adéquat à tous les soins i yellan, i s-iṭalaben lɣaci, bac ad soignin dderya-nsen, imawlan-nsen, iman-nsen. En même temps daɣen-nni, aṭas les médecins, anida nekk i hedreɣ, c'est des médecins, hedreɣ yid-sen, nnan-d nekkni, on est prêt, yenna-d lukan, par exemple, ad ilin les moyens di tmurt, dans le cadre les cagnottes-agi i nxeddem akkagi, njemmeɛ 2 millions d'euros, ad nebnu un hôpital ameqqran, anida ṭṭebbat-nneɣ ad ruḥen di l'étranger, ad ruḥen ad stalin deg tmurt, ad ruḥen ad xedmen. Pourquoi pas? Mais il y a une condition. Il y a une condition. C'est que ad neḥbes takerḍa, le matériel daxel les hôpitaux. Smeḥt-iyi, wid ur nettaker ara, mais nnefṣ ameqqran ttakren. Wa yuker tisegnit, wa yuker rfasma, wa yuker ddwa tazeggaɣt, wa yuker. Ce qui veut dire, au fait, c'est comme ça que ça se passe depuis des années. Et donc, bac ad nexdem quelque chose, par exemple, di tmurt n Leqbayel, ilaq ad nekkes déjà kan takerḍa-agi. Ad nekkes tamɛessast i buy gar-aneɣ, ad nekkes daɣen tismin-agi yellan buy gar-aneɣ. Tagi d tamenzut. Donc, les 2 millions d'euros, on aurait pu, au lieu nettceggiɛ dderya-nneɣ, neɣ ad nruḥ ad nexdem des quêtes, ad nruḥ ad nettḥellil deg lɣaci, ad fken iṣurdiyen bac ad nruḥ ad neṣwanyi dderya-nneɣ di l'étranger, neɣ imɛellmen-agi i yuɣalen akka ccɣel tɣeṭṭen, ruḥ kan ẓẓeg-iten-id, ẓẓeg-iten-id, ẓẓeg-iten-id. Donc, ass-agi-nni, kullec ad yettili di tmurt. Mais on préfère ad nkemmel akkagi, ay axir. Et donc, ass-agi-nni, nekk ad wen-d-iniɣ belli lɛibad-agi-nni i yeṭṭalaben akka iṣurdiyen ur ḥwaǧen ara, nɣan la société. Mais ad nuɣal daɣen toujours les comités de village-nni i d-nnan akkenni, axaṭer ass-agi-nni ẓran, par exemple, lɛebd-agi, ẓran-t belli ixdem-d la quête ilindi, iɛawed-d aseggas-agi, mais yiwen ma yehder-d. D acu i xedmen? Susmen. Susmen tout simplement. Ḍerben nneḥ, qqaren-as ḍerben nneḥ. Ce qui veut dire, au fait, le fait que tsusmeḍ ur d-thedreḍ ara, axaṭer ma thedreḍ, c'est un problème. Ma ur d-thedreḍ ara, c'est un problème. Sauf que, ma yella thedreḍ, c'est un problème. K-kerhen, mais quand même, ad tessubiḍ aṭas n lɛibad i yellan s deffir. Ma deg ur d-thedreḍ ara, ça veut dire, lɛibad ad ttkemmilen, ad ttelḥaqen, umbeɛd imir ad ttfiqen belli leḥqen i lɛebd, alors yewwi yakan ilindi, ad s-inin, aḥeqq Rebbi ma ɛawed ad amneɣ yiwen, d akka ara d-naweḍ, anida ara d-naf yiwen meskin yesɛa mmi-s d ṣṣeḥ yeḥwaǧ, ad s-inin, ah, wagi daɣen, c'est sûrement daɣen, ixdem la quête daɣen, et cetera. Ce qui veut dire, hata. Akkagi, ad k-qqaren medden belli keččini, a Ṭariq Ferkal, tkerheḍ Leqbayel, tekkateḍ deg Leqbayel. Ẓer, ad wen-d-iniɣ ula d nekk ayen i wen-d-qqareɣ, peut-être nekkini zemreɣ ad d-iniɣ 80% Leqbayel kerhen-iyi, peut-être 20% ḥemmlen-iyi, je ne sais pas. Tfehmeḍ-iyi-d, nekkini ḥemmleɣ wid i yi-ḥemmlen, ḥemmleɣ wid i yi-kerhen. Acuɣer? Parce que d aytma, d tiytmatin. Donc, ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa i yellan très, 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 très importante. Ass-agi-nni, f ciṭuḥ ara yečč yiwen, ad izenz gma-s. Sauf que ass-agi-nni yezzenz gma-s f ciṭuḥ n lmakla, gma-s n azekka ad t-yezzenz daɣen f ciṭuḥ n lmakla. Ça veut dire ad tdewwer fell-awen. Ur ttaggadet ara, ad tdewwer, ad tdewwer, ad tdewwer, ad tdewwer arma fell-awen. Donc, ass-agi daɣen bɣiɣ ad xedmeɣ un live f la politique, puisque xedmeɣ-awen-d la politique de conviction, la politique d'intérêt personnel. D acu-tent? C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, le live-agi ad yaɛer mliḥ, mliḥ akya. Wen-d-fkeɣ d acu mi qqaren la politique de conviction et la politique d'intérêt personnel. Ad nerfed wid i yemmuten les années 80, 81, et cetera. Widak-nni sɛan une politique de conviction. Parce qu'ils étaient convaincus f la cause i xeddmen belli ataya, c'est une cause valable. D tamurt-nsen, d tutlayt-nsen, d tudert-nsen, ils étaient convaincus. Convaincus anida qublen rrṣaṣ. Qublen rrṣaṣ, mmuten msakit. Ass-agi-nni, la politique i nessexdam nekkni di tmurt n Leqbayel, c'est pas une politique de conviction. Lḥukuma tenna-d juste, le groupe-agi d irebraben, rewlen merra. Est-ce qu'ils étaient convaincus ? Non, ils étaient pas convaincus. S'ils étaient convaincus, ad qablen rrṣaṣ. Mais ur qublen ara rrṣaṣ. Donc, est-ce que c'est une politique de conviction ? Neɣ c'est une politique d'intérêt personnel. Et donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen. Tagi win i yebɣan ad tt-ifhem, normalement yefhem-itt. Ass-agi-nni nekkini, je ne suis contre personne. Sauf que je n'ai pas envie de faciliter les choses. I kra lɛibad i yeddarayen, kkaten iɣyal, ddarayen tabarda. Anida nekkini, à un certain moment, tetbeɛem-iyi, teblokim-iyi Facebook, tpiratim-iyi les comptes-iw, tpiratim-iyi kullec, et cetera. Donc, voilà, c'est pas une politique de conviction, c'est une politique d'harcèlement. Anida ara k-qqaren kra lɛibad, ad k-qqaren, a monsieur, tḥemmlem l'esclavagisme, Lezzayer, c'est des esclaves lḥukuma, alors que il est où la différence entre un esclave lḥukuma d l'esclave uqbayli ? Je ne vois pas de différence gar l'esclave lḥukuma n Lezzayer d l'esclave lḥukuma n Leqbayel. Je ne vois pas la différence nekki. Ad wen-d-fkeɣ anida-tt? D'accord. Akka ken-qenɛeɣ nekkini, mi ara d-hedreɣ akka ken-ttqenniɛeɣ nekkini. Ṭṭaleb, ad wen-d-fkeɣ juste un exemple simple, simple, simple. C'est que xedmeɣ-d une publication, nniɣ-as : bonjour, cet après-midi, live explosif sur les soi-disant penseurs kabyles et les quêtes abusives. Bon, kul yiwen d acu i d-yenna, je vous remercie beaucoup. Ad nuɣal ar tawizet n 12. Tenna-yak, tu n'es qu'un microbe, tu parles juste pour parler. Tagi qqaren-as, c'est une obsession suivie d'impulsivité. L'obsession, nenna-d, imri triangle, lḥaǧa i umas iserreḥ. L'impulsivité, mazal ur tefhim ara d acu ara d-hedreɣ, tenna-yak, tu es un microbe. Donc, a tawizet n 12, ad kem-ǧǧeɣ ad tnezheḍ live-agi arma ifuk, mbeɛd ad kem-blokiɣ. Mais je sais que tawizet n 12, c'est toujours un pseudo. C'est toujours d les microbes n Leqbayel i d-yettruḥun s des pseudos bac ad k-neɛlen. Ur ttruḥun ara s yismawen-nsen, ttruḥun ara akkagi. Après, ad k-iqqar la démocratie, la liberté d'expression. Wagi tura d aqbayli i k-yennan la démocratie, la liberté d'expression. Ad k-ttruḥun sur des pseudos, ad k-ttneɛlen. Mazal, llan kra nniḍen. Et donc, tawizet n 12, nekk tura am-d-répondiɣ i wagi. Si je suis un microbe, le Covid est un microbe. Le Covid inɣa la population mondiale. Et donc, nekkini, je suis un microbe, d'accord ? Mais ilaq ad yi-tesseḥlum. Ilaq ad yi-d-tawim ddwa. Ddwa, c'est une conviction. Ass-agi-nni, zemreɣ nekkini ad tebɛeɣ ccɣel lmal deffir, ay ad tebɛeɣ. Mais est-ce que je suis convaincu ? Quand vous êtes convaincu, a tawizet n 12, quand vous êtes convaincu du combat i tellam, ilaq ass-agi ad d-truḥeḍ s yisem-im, wa yi-d-tiniḍ awal-agi-nni. Tfehmeḍ-iyi-d a tawizet n 12? Donc tu n'es pas convaincu. Zad acu m-xedmen a tawizet n 12, kksen-am le cerveau-inem, kksen-am-t, rnan-am-d disque dur ar daxel, formatin-t, fkan-am-d kra les phrases. Les phrases-agi-nni tura. Tu ne réfléchis plus. Ur tettxemmimeḍ ara. Acuɣer ur tettxemmimeḍ ara? C'est normal. Semḥeɣ-am, parce que mačči d le cerveau i tesɛiḍ, mačči d lmux i tesɛiḍ, tesɛiḍ un disque dur, formatin-t, xedmen-am-d kra les phrases sdaxel. Mazal ur twalaḍ ara d acu ara d-iniɣ, armi d-truḥeḍ, tenniḍ-iyi, tu n'es qu'un microbe, tu parles juste pour parler. D'accord. Ce qui veut dire que oui, c'est pas grave si vous parlez juste pour parler, mais wiyaḍ, ils ne peuvent pas parler juste pour parler. Mbeɛd ay d-tettruḥeḍ kemm en personne, i yi-d-teqqareḍ, tḥemmleḍ l'esclavagisme, lḥukuma n Lezzayer. Est-ce que kemmini, c'est pas de l'esclavagisme, Leqbayel? Alors, je me pose la question. Wagi tura d sin ileɣman-nni i iteddun akken deg ṣṣeḥra, yiwen ulɣem-nni ar deffir, yeṭṭalay alɣem-nni ar zdat, yeqqar-as, yak kečč taskeɛrurt i yesɛa, kečč taskeɛrurt i yesɛa. C'est la même, c'est les mêmes. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, tura ad d-nuɣal ar yiwen iwumi qqaren-as Fawzi Azwaw. Fawzi Azwaw. Ini-ak neɛya deg-wen s les livreurs, bon, yebɣa ad d-yini s les liveurs, ur nesɛi lmeɛna. Ce qui veut dire, au fait, les livreurs-nsen sɛan lmeɛna, nekkni ur nesɛi ara lmeɛna nekkni. Donc, amek, lukan mačči d le disque dur-nni, par exemple, i yennan akken dagini, ilaq i imeyyez s uqerruy-is, ad s-yini, c'est chacun yettak-d lɛeqliya-s. Ass-agini, wagini, je pense qu'il cautionne plus, par exemple, ccḍeḥ di TikTok neɣ di Facebook, ulamma ad d-ihder yiwen, ad d-yini d acu i yettmenni neɣ d acu i ixeddem. Donc, tawizet n 12, je te pardonne. Fawzi Azwaw, je te pardonne. Parce que mačči d nekk ara d-iruḥen ar ɣur-k, ad k-sḥefḍeɣ d acu i d ddunit, parce que meqqreḍ, je suis sûr et certain belli tɛeddaḍ 30 ans, donc mačči d nekk ara d-iruḥen ad k-d-sfehmeɣ d acu i d ddunit. D kečč ara tt-ifehmen s yiman-ik. Mi nekk tura ad k-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan. i k-tpoziɣ une seule question. C'est quoi la différence entre keččini d les jeunes i yemmuten akken dans les années 80? Dans les années 80, s wudmawen-nsen i ttqabalen iǧadarmiyen, s idmawen-nsen, s yismawen-nsen i ttqabalen lɛesker, i ttqabalen rrṣaṣ. Keččini, Fawzi Azwaw, teddariḍ derrière un pseudo, ad d-truḥeḍ ad yi-d-teqqareḍ les lives ur nesɛi ara lmeɛna. Il est où la différence gar kečči, tawizet n 12, akked wid i ken-iblokin akken merra? Il est où la différence entre la conviction-nwen politique et la conviction politique n wid i yellan, i yemmuten dans les années 80? Hatah, ma trépondiḍ-iyi-d i tagini, ça veut dire mačči le disque dur i tesɛiḍ deg uqerruy-ik, tesɛiḍ lmux. J'attends ma yi-d-tefkeḍ quelque chose. Et en toute franchise, je vais pas te répondre parce que on peut pas attaquer les gens parce que Ahmed Alak. C'est pas parce que je suis contre vos idées. Je ne suis pas convaincu. Txedmem une politique. Xedmet une politique de conviction. Ur xeddmet ara une politique d'intimidation. Parce que un moment, nnan-as ur ttabaɛet ara Ṭariq. Acuɣer? Acuɣer ur yi-ttabaɛen ara? Acuɣer? Parce que je suis contre. Au contraire, nekkini, je vous pousse parce que ass-agi-nni nniɣ-awen-d ḥesseɣ-as i yiwen ixeddem live. Deg mi ara d-ixeddem, deg mi ara d-yekker ixeddem les lives deg yiḍ, il défend une cause. Yewweḍ-d un moment anida yenna-yas, anidan les leaders kabyles, anidan les penseurs kabyles, anida-ten? Tura ma wagi yeqneɛ, ça fait des années i ixeddem les lives, mazal ass-agi-nni ixeddem les lives, il s'est posé cette question. Alors, à monsieur Fawzi, à monsieur Tawizet n 12, alors, est-ce que je suis le seul microbe? Tura wen-d-iniɣ lḥaǧa. Wen-d-iniɣ lḥaǧa yellan très, très importante. Seg-in ɛawed live-agi, ilaq yiwen ad yetbeɛ bien, bien, bac ad yefhem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ, le groupe-agi-nni, le groupe-agi-nni, Leqbayel i yellan, par exemple, di les réseaux sociaux, parce qu'on les voit beaucoup dans les réseaux sociaux, nettwali c'est des milliers, mais sur le terrain, nettwali 10, 20. D'accord, nekk ad wen-d-poser juste une petite question i yellan vraiment très, très simple. C'est que Aqbayli, il n'a jamais été, et on l'a jamais convaincu de quelque chose. Il s'est convaincu lui-même. Ce qui veut dire, le groupe-agi, le groupe-agi, yeqqaren nekkni nḥemmel taqbaylit, et cetera. Ur llin ara, ur xdimen ara aucun effort. Parce que nekkini ṭṭalleɣ. Ṭṭalleɣ nekkini les lives i xeddmen, par exemple, ad as-theddreḍ i lɛebd, ad as-theddreḍ f la société, f les projets di tmurt, i yeqqar lḥukuma, la faute lḥukuma. C'est un disque dur i yesɛa deg uqerruy-is, je suis vraiment désolé, je suis désolé. Axaṭer uqbel ad k-yini yiwen d la faute lḥukuma, neɣ ur ɣ-teǧǧa ara lḥukuma, i Leqbayel i yettɛicen di tmurt, amek i xedmen les commerces, amek i ṭṭfen d ṭṭebba, amek i ṭṭfen des ingénieurs, amek, comment se fait-il que winna i yellan dagi, i yeqqar ur zmireɣ ad xedmeɣ parce que teggumma-yi lḥukuma. Ah, ça veut dire winna d lmal ihi, d acu-t, d acu-t, bɣiɣ ad fehmeɣ. Sɛiɣ une amie, sɛiɣ une amie, tuɛer mliḥ, mliḥ bac ad tt-tfehmeḍ, parce que tettwaqenneɛ s les conneries i txeddem. Nekk d acu i s-nniɣ, nniɣ-as a wi yufan, nniɣ-as kra n wass ad sɛuɣ iṣurdiyen. Nniɣ-as ad xellṣeɣ un grand neurologue, mi ldi aqerruy-im, bac ad ẓreɣ qu'est-ce qui se passe zdaxel, d acu i yettwaxedmen daxel uqerruy-im. Ass-agi-nni nekk bɣiɣ ad ẓreɣ Leqbayel-nneɣ, wagi ad d-isruḥen akka i ttnaɛen, akka yeqqar tawizet n 12, yeqqar tu parles pour ne rien dire, t'es un microbe, mais je voudrais savoir d acu i tesɛa nettat deg uqerruy-is, quelle sorte de microbe tameṭṭut-agi-nni. Amek tameṭṭut-agi tettruḥ ad tḥader arraw-is, tettruḥ ad tesker arraw-is, ma yella thedder leḥwayeǧ n tigi-nni sur Facebook, ça veut dire thedder deg uxxam. Ça veut dire même arraw-is teqqar-asen c'est des microbes. Je crois pas, hein, je crois pas, yeɛni, bac akken yettini kan microbe, ur ẓriɣ même pas acu ara d-hedreɣ, ad wen-d-iniɣ la vérité. Nekk bɣiɣ ad d-hedreɣ deg la publication i d-xedmeɣ kan, bɣiɣ ad d-iniɣ les soi-disant penseurs kabyles, ad sen-iniɣ acuɣer ur twalam ara les 1 250 000, au lieu ad tent-nexdem d les quêtes, ad nexdem c'est une clinique. Nekk d annect-agi i bɣiɣ ad d-hedreɣ. Mais comme tura, wigini, akken tikkelt iɛeddan live, tikkelt iɛeddan, ceyyɛen-iyi-ten-id bac ad yi-perturbin le live. Donc tagi daɣen ceyyɛen-tt-id tawizet daɣen, et ben tura je les convertis. Axaṭer plus ad ttruḥen ad yi-ttakin, plus nekk ad sen-d-ttarraɣ. Tfehmem-iyi-d? Et donc ass-agi-nni, Aqbayli, dans les années 80, il était convaincu. Ttqelliben juste un leader ara tebɛen. Yewweḍ-d un leader, tebɛen-t. C'est pas le leader qui les a convaincus, mais ils étaient déjà convaincus. C'est pour ça, ass-agi, yekker-d win i yeqqaren akkenni, anida les leaders-nneɣ, d-ruḥen ad qenɛen lɣaci, ini-as winna, ini-as xeddmen, nekk i wen-t-id-iniɣ, ḥedd tenzeɛmeḍ, ini-as xeddmen lxedma n ṣṣeḥ. Ce qui veut dire, ufat lxedma-agi Leqbayel, yecceḍ-as-d, yecceḍ wawal, yecceḍ-as-d wawal, ini-as xeddmen lxedma n ṣṣeḥ. Ça veut dire, ur xeddmen ara kan lxedma n ṣṣeḥ. Ha-tt-a, ce qui veut dire, ufat, Ass-agini ur qennɛen ara yiwen. Ass-agini, uqbayli, imi ad truḥeḍ ad txedmeḍ un débat yid-s, ad k-iqqar leǧwameɛ, ay d-ihder f lǧameɛ, akini bnan leǧwameɛ, ur bnin ara les crèches, mes chers compatriotes, je suis vraiment désolé. Aqbu, Aqbu, c'est une daïra. C'est une daïra qrib i tɛedda. Limite dans les années 90, limite i tɛedda wilaya. C'est la première crèche i d-yettwaxelqen deg tmurt n Leqbayel, tettwaxleq deg Uqbu. Ass-agi, il y a plusieurs crèches deg tmurt n Leqbayel. Deg tmurt n Uqbu. Ce qui veut dire, amek Aqbu ifen-ken? Ça veut dire, win i d-ixelqen lmir deg Uqbu, lmir deg Uqbu dans les années 90. Yebna les bâtiments, yebna les structures, la piscine, le stade, et cetera. A wladi, tella l'ancienne ville, tella la nouvelle ville. La nouvelle ville, c'est une wilaya. C'est énorme. Amek, ça veut dire, le mir-nni dans les années 90, n wat Uqbu, ça veut dire d lmal. Amek, comment se fait-il que netta yeẓra l'avenir, yebna des bâtiments, yebna des structures, cinéma, d'ailleurs, cinéma, tella deg Sidi Ɛic, tella deg Uqbu. Voilà. Et donc, amek ẓran l'avenir, alors kenwi, aql-aken dans 2022, mazal i tettruḥum, ara d ass les idées teqqarem, bnan leǧwameɛ, bnan, ɛeddan leǧwameɛ-agi, ruḥ bnut xir-nwen. Zdat mi qqaren, qqaren-as c'est de l'expropriation. L'expropriation, ça veut dire, win i yettẓallan, yumen s Rebbi, yumen s lǧameɛ-is, yebna-t. Ass-agi-nni keččini ad truḥeḍ ad s-tekkseḍ lǧameɛ i winna i t-yebnan akkenni, ad teqqareḍ, ha-t-an wwiɣ-t-id s ddreɛ. Oui, tewwim-as-t-id s ddreɛ, d tameḥqranit. Tekksem-as lǧameɛ i win yettẓallan, truḥem txedmem, je sais pas moi, tesseḥfaḍem ccḍeḥ i teqcicin amek ara ceṭṭḥent deg les TikTok, et cetera. Init-iyi-d ṭrahi d acu i txedmem akka? Oui, s ddreɛ, s ddreɛ. Alors tura ma yella d'un côté ad teqqarem lḥukuma teḥqer-aɣ, i kenwi, est-ce que teḥqerm-aɣ neɣ ur teḥqirem ara? Est-ce que teḥqerm-aɣ imi ara truḥem ad teqqarem tu n'es qu'un microbe, tu parles juste pour parler? Ah, tawizet n 12. Tura ana ɛemd ad fakeɣ, ad kem-blokiɣ. Léon ixdem-d un très, très beau témoignage, sans parler de Moussa, akked d warrac-nni nniḍen, Sera et tout ça. Tanemmirt-nwen merra wid i d-yefkan les idées lɛali. Yella yiwen qqaren-as At Mɛemmer Aksil. Yeɛni, voilà, hedreɣ tikkelt iɛeddan f Leqbayel-nni i yesɛan le dédoublement de personnalité. Yenna-d, Monsieur Ferkal, nezha live-nni-inek, yenna-d, effectivement, bah, mačči nekk i t-id-yennan, tzemrem ad teẓrem, hata, hata. Bonjour Monsieur Ferkal, comme d'habitude, je regardais vos lives en différé, malheureusement avec le boulot, et cetera, et cetera. Yenna-k, vous avez parlé, attends, attends. Yenna-k, concernant le live d'hier sur les imams, il y a une phrase qui m'a vraiment marqué et dont je me sentais concerné. Au moment donné, vous avez parlé des gens qui ont une double personnalité, des gens que vous avez vus insulter sur les réseaux sociaux, et cetera. Yenna-yak nekkini je fais partie n widak-nni. Yenna-yak nekkini ɣur-k ad k-d-hedreɣ intellectuellement. Yenna-yak mecka ara ruḥeɣ ad ttnezziɛeɣ tidak-nni ceṭṭḥen akken ttnaɛireɣ-tent. Yenna-yak oui, c'est un dédoublement de personnalité. D acu ɣer, parce que je me sens impuissant. Il se sent impuissant. Anida Moussa yetbeɛ deffir, yenna-yas oui, yenna-yas je suis d'accord yid-k à 100%. Ce qui veut dire ass-agi-nni, ay Azwaw, ay Azwaw, akked tawizet n 12, nekkini ad awen-d-ripundiɣ. Ad awen-d-iniɣ belli vous n'avez jamais fait de politique de conviction parce que les gens étaient déjà convaincus. Nniɣ-awen, mazal ur tt-id-ɛawdeɣ ɣer iḍ-a, les années 80, lɛibad ttqabalen iǧadarmiyen, ttqabalen rrṣaṣ parce qu'ils étaient convaincus. Ass-agi lḥukuma tenna-k d irebraben, rewlen merra. Est-ce qu'ils étaient convaincus? Est-ce que vous les avez convaincus? Twalam la différence? Donc ça n'a jamais été une politique de conviction, ça a toujours été une politique d'intérêt personnel. Yenna-yas wergaz-nni, s yeɛfu Rebbi, yenna-yas, on les voit pas. C'est vrai, parce qu'on les a jamais vus. Ça, c'est une, ki awen-d-iniɣ ḥaǧa, je ne suis pas contre Leqbayel, je ne suis pas contre un mouvement, je ne suis pas contre un parti politique, je ne suis contre rien. Nekk tella yiwet lḥaǧa kan, c'est que imawlan-iw mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, mi sɛiɣ la famille di tmurt. Nekkini tamurt-iw d Lezzayer, ttɛiceɣ di Fransa, je suis français. Mais tamurt-iw di Lezzayer, lqaɛa-iw di Lezzayer i tella. Leḥbab-iw, imeddukal-iw di Lezzayer. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, ma teddi la Kabylie, ccɣel makken, je suis concerné. Tfehmeḍ-iyi-d, ccɣel am akken-nni, ɛemmdeɣ, ɛemmdeɣ i waytma d yessetma akked leḥbab-iw akked ɛmumi, et cetera, ad ttwawten dinna di tmurt. Parce que la politique i d-newwi, nenna-d, c'est une très, très mauvaise gestion. Ils ont très, très mal géré. Ass-agi-ni, wi yettxelliṣen, i yettxelliṣen d lɛibad, nutni ur ttxelliṣen ara. Je ne crois pas belli ttxelliṣen. Je ne crois pas. Je ne crois pas. J'ai pas envie ad ruḥeɣ encore plus loin, parce que plus loin, d kenwi ara yi-d-iprovoquin bac ad ruḥeɣ encore plus loin. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ini-ak Azwaw, et non, je viens pas seulement de te découvrir, j'ai même partagé tes lives à plusieurs reprises. Parce que yenna-k jamais tefkiḍ les idées. Ur yeẓri ara belli la psychologie du comportement i xedmeɣ pendant aseggas, d lxedma tameqqrant i la culture-nneɣ, i la population-nneɣ, i les compatriotes-nneɣ. Yenna-d, j'ai partagé tes lives. Tanemmirt-ik a Fawzi Azwaw, tanemmirt imi tpartajiḍ. Sauf que ayen i tpartajiḍ akkenni, d win i d le travail, d win c'est un travail de conviction. Bac ad tqennɛeḍ lɛebd belli une société, il y a des pathologies i nesɛa di tmurt, akken ad tent-nekkes, akkit, et cetera. Fawzi, ɣur-s, c'est pas du travail, c'est pas des solutions apportées. Tfehmem-iyi-d? Et donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, ssufɣen-d aṭas les idées i d-ssufɣen, mais malheureusement, ad theddreḍ d yiwen, ad theddreḍ arma tfukkeḍ, ad k-yini la faute lḥukuma, la faute inselmen, la faute. Ad wen-d-fkeɣ, dans le domaine de la psychologie, tagini, c'est drus lɛibad i tt-yessnen. Dans la violence conjugale, dans la violence conjugale, acuɣer i k-qqaren tameṭṭut, imi ara tebru d wergaz-nni, jamais tettɣima, jamais tettili bien. Toujours ça va pas psychologiquement. Acuɣer? Parce que il y a un travail, il y a une violence psychologique, il y a une violence, kif qqaren, verbale, plutôt physique, physique et psychologique. Généralement, lɛebd imi ara k-inɛel, c'est psychologique. Lɛebd imi ara k-iwet, c'est physique. Sauf que tiyita-nni physique, à un certain moment, ma tṛumarkim arraw-nwen, par exemple, wid i yennumen kkaten arraw-nsen, ad d-yaweḍ un certain moment, wwet-iten qqim, ur ixeddem walu. De toute façon, i k-id-yenna yiwen, yenna-d, voilà, yenna-d mmi nekkini, yenna-d ruḥ ad tewteḍ, yenna-d, de toute façon, i tewteḍ, yeqreḥ, après, dayen. Ça veut dire, la violence physique, à un certain moment, ad truḥ, mais la violence psychologique tettɣima. Donc, ass-agi-nni, ma d agla, par exemple, tura ad d-nini, tura d la faute n lḥukuma, soi-disant, texdem-aɣ lbaṭel, et cetera. Bon, le passé, c'est le passé. Dayen, texdem-aɣ, dayen, texdem, dayen. Ass-a, nqerreb ar zdat. Sauf que llan lɛibad dans la psychologie, amek i s-qqaren dans la violence-nni psychologique, c'est que lɛebd ara yewten akken tameṭṭut-nni, asmi ara iruḥ, tameṭṭut-nni ad teṭṭef le relais, ça veut dire, argaz-nni iruḥ, netta lmal-nni s iqem wergaz-nni, ad tettkemmil ar zdat. Ad tettkemmil. Anda truḥ ad teqqar yewwet-iyi, anda truḥ ad teqqar yewwet-iyi. Ur s-teqqar ara d ayen yewwet-iyi, soit semḥeɣ-as, soit je ne sais pas quoi, wa tqerreb ar zdat. Non, ad teqqim toujours deg wayen i s-ixdem winna, parce qu'il lui a fait beaucoup de mal. Donc, kenwi ass-agi-nni, c'est exactement la même chose. C'est que ass-agi kenwi, ad tehder d yiwen kan, ad d-iruḥ ad k-yini tu es un microbe. Acuɣer? Parce que sḥefḍen-as belli je suis un microbe. Wagi tura mačči nettat i t-id-yennan. Soyez sûr et certain, faites-moi confiance. D ayen i s-d-nnan, tehder d lebɛaḍ, yenna-yas-d, ɛawed-as un microbe winna. Tfehmeḍ-iyi-d? Tɛawed-it-id. Ass-agi-nni, mi ara thedreḍ la plupart n lɛibad i yeddan di le groupe-agi, ad tafeḍ toujours, ils sont sur la même. Ad wen-d-ḥkuɣ les Roms, les Roms dagi di Fransa. C'est une très, très bonne, tagini, c'est un très bon exemple, bac ad twalim belli ataya, les Roms d Leqbayel, ils sont la même chose. Les Roms-agi tura ttɛicen, c'est des Roumains. Ttɛicen deg la Roumanie, imi ara d-ruḥen deg l'Europe, ur ttqelliben ara les logements. Ad ruḥen ad jemɛen merra irwiḥen merra i yellan ttḍeggiren lɣaci, bnun s yis ixxamen, ttɛicen dinna, d acu i xeddmen. Chaque soir. Chaque soir ad nnejmaɛen les leaders-nsen, les penseurs-nsen, amek ara d-awin iṣurdiyen avec la facilité. Ad nexdmet akka, ad nexdmet akka, ad nruḥ ad nṭalabet lɣaci, ad ttawin arrac imecṭaḥ, ad sensibilisen. Fket-aɣ-d, atan aqcic-agi ur zmireɣ ara. Ɛyun keččmen-d ɣer umitru, mon père est malade, ma mère est ça, ma mère akka, akka, et cetera. Bac ad jemɛen iṣurdiyen. Chaque soir, amek i s-qqaren, la stratégie ara fiqen lɣaci, nutni azekka-nni ad d-afen une autre stratégie. Akka xedmen tout le temps. Leqbayel-nneɣ, c'est la même chose. Les leaders-nneɣ Leqbayel xedmen, c'est la même chose. Sauf que ur xeddmen ara dans le côté de la conviction, xeddmen dans le côté de la manipulation. La preuve, en tout cas la preuve, c'est que ass-agi-nni truḥeḍ ad as-tiniḍ i yiwen, truḥeḍ ad thedreḍ yid-s, ad k-tt-id-raglen lḥukuma. Le dialogue kabyle se limite ccix lǧameɛ, lǧumaɛ, lḥukuma, inselmen. La dernière trouvaille i d-ufan, parce que xedmen, nejmaɛen, au lieu d-afen amek ara qenɛen lɣaci s le combat i d-wwin, non, ufan-d taneggarut, di tmurt amek ara tettɛiceḍ lɛibad i, amek i s-qqaren, i ibennun leǧwameɛ ur bennun ara les crèches. Ccɣel am akkenni d ṣṣeḥ, c'est un problème. Ccɣel am akken d ṣṣeḥ, c'est un problème. Nekni nḥemmel toujours ad naf un bouc émissaire. D acu umi qqaren un bouc émissaire? Win uf ara nesṭeɛ. Ur xeddmeɣ ara, akken acu ara txedmeḍ? La faute wihi. Par exemple, ass-agi ur ilaq ara ad d-alseɣ atriku azeggaɣ, aberkan d uzeggaɣ. Ad ẓreɣ yiwen yelsa atriku aberkan d uzeggaɣ. Akken anaɣ nniɣ-ak ur ttels ara atriku aberkan d uzeggaɣ. Après, s-iniɣ, ah, mačči ḥaca nekki, atriku-ihin daɣen-nni. On n'arrive pas à assumer. On n'arrive pas à convaincre. Ur nezmir ara ad nesseqneɛ lɣaci. Alors, comme, au fait, ad wen-d-iniɣ, c'est encore plus grave que ça. Au fait, ur ilaq ara même pas tesqenɛeḍ lɣaci parce qu'ils sont convaincus dans leur connerie. Tfehmeḍ-iyi? Am tagi kina akka-gini, tu es un microbe, tu parles juste pour parler. Tagi, est-ce que tagi tzemreḍ ad terẓeḍ aqerruy-ik bac ad tqenɛeḍ? Tettruẓeḍ ara aqerruy-ik. Nnan-ak dans la psychologie, parce que la psychologie, l'art de la guerre, c'est de la psychologie, hein. Ḥader ad tɣelṭem iman-nwen. Ini-ak, c'est plus facile de convaincre un inculte par la manipulation que par la conviction. Ha-tt-a. Tagi, ma yella tfehmem tagi, atan tfehmem-tt merra. Tfehmit? Smeḥt-iyi kan kkseɣ les commentaires bac, parce que ayen ara d-iniɣ ass-agi, il est très important. Yerna la vidéo-agi, ilaq ad tili d timẓi kan. Je remercie beaucoup wid i yi-yettcekkiren. Je remercie beaucoup wid i yi-yettnaɛilen parce que zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ quelque chose parce que vous avez été formatés. Parce que vous avez été, soi-disant, sous l'esclavagisme de l'Algérie, akken i teqqarem akkenni. Ass-agi, vous êtes sous l'esclavagisme de certaines mentalités, de certaines intelligences artificielles. Tfehmem-iyi-d ce qui veut dire, au fait, wallah i d-iniɣ, même ttblukyaɣ-ken, axaṭer tesɣiḍem-iyi akk ya, parce que mačči d kenwi. Parce que nekkini, acḥal d yiwen i yi-neɛlen, ad ruḥeɣ ad t-tebɛeɣ sur Messenger, ad s-ɣreɣ, ad s-iniɣ acuɣer i tneɛleḍ. Ad k-iniɣ, ur k-neɛleɣ ara, ad s-iniɣ, ruḥ ad tẓer. C'est ça le problème. Ad k-inɛel, truḥeḍ ad t-tebɛeḍ sur Messenger, ad s-iniɣ acuɣer i tneɛleḍ, ad k-iniɣ ur k-neɛleɣ ara, ad s-iniɣ, ah, tenniḍ-iyi-d deg tenniḍ-d. Ah, xaṭi, xaṭi, mačči d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭi, mačči d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ha-tt-a, c'est pour ça i yi-ttɣiḍen nekk lɛibad-agi msakit. C'est pour ça i yi-ttɣiḍen. Fehmem-iyi-d? Awdi, awdi. On n'a jamais pratiqué la politique de conviction parce que les gens étaient déjà convaincus. Mais wid yemmuten dans les années 80, ceux-là, ils étaient convaincus. Mais wid-agi n tura, non, ils sont pas convaincus. Ils sont convaincus, peut-être ɣelṭeɣ, ils sont convaincus belli ccix lǧameɛ, c'est un problème, lǧameɛ, c'est un problème, lḥukuma, c'est un problème. Et belli les futilités merra, ce sont des problèmes. Ini-d yeɛni amek un intellectuel ara d-iruḥen ad k-yini c'est un problème lǧameɛ. Ad k-d-fkeɣ le paradoxe. Le paradoxe, ça veut dire le contraire. Le contraire. C'est le même ara k-yinin lǧameɛ, ara k-yinin l'université yuɣalen c'est des bordels. C'est un paradoxe. Yerna wigi yeqqaren akkagi, les universités c'est des bordels. Atan même c'est des bordels. Ay, d'accord, ok. Iwa tettnaɛlem, ma d agla llant snat, sxeṣrent snat ṭumaṭicin, xeṣrent, ad sxeṣrent akajun. Sauf mačči d tiṭumaṭicin i yesxeṣren akajun, d kunwi i yesxeṣren akajun. Ça veut dire ma tella teqcict neɣ snat teffeɣ i ubrid, kra yessi-s merra n leḥlal i yellan s zdaxel ffɣent i ubrid. Mi qqaren l'université uɣalen c'est des bordels. Tfehmem-iyi-d a wladi, ce qui veut dire au fait, ur tesɛim ara le cerveau. Le cerveau-nwen, c'est un disque dur. Ay acic, ay acic, ad nruḥ ad nexdem des opérations, ad nwali acu yellan deg uqerruy-nneɣ. Ya, c'est des disques durs. Gren-awen leḥwayeǧ ar daxel, ssufuɣem-tent-id. Imi ara s-tinim i yiwen, l'université yuɣal d lbordel, Smeḥ-iyi pour ce terme. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire, tiqcicin merra yellan s zdaxel merra, d yergazen merra, ffɣen akk ubrid merra. Alors que llan warraw n tfamilt, llant yessi-s n tfamilt. Donc, init-iyi-d a wladi, est-ce que un peuple ara k-yinin yiwen, il est convaincu belli ad ibnu lǧameɛ, il est convaincu, histoire din yesɛa les économies yesɛa yebna lǧameɛ, yiwen il est convaincu belli d la crèche i yellan plus importante que lǧameɛ-nni, mi ur t-ibna ara, mi ad iṭalay amek ara s-ikkes lǧameɛ-nni bac ad ixdem la crèche s zdaxel. Ça s'appelle de l'expropriation. Alors, anwi d le colon? Le colon, ça veut dire colonial. Anwi d le vrai colon? Nekkini, je me pose la question. Truḥ ad s-tekksem i yiwen yebna lǧameɛ, truḥ ad s-tekksem bac ad terrem la maison de jeunes daxel neɣ acu ad terrem. Ala, ala, 1 250 000 euros i d-jemɛen Leqbayel depuis 4 ans. I d-jemɛen i lɣaci bac ad dawin. 1 250 000, cḥal les crèches i yettwabnun? Bien sûr, cḥal les vies i yettwaṣṣufin. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ass-agi-nni, Aqbayli, qqaren-as, c'est la politique du bouc émissaire. Cfut-as tagini mliḥ mliḥ. Nenna-d, il y a une politique de l'enfant unique, il y a la politique du bouc émissaire. Ass-agi, la politique n Leqbayel en 2022, janvier 2022, c'est la politique du bouc émissaire. Ffɣet i le cliché-agi-nni, lǧumaɛ. Ffɣet i le cliché-agi-nni, les imams, et cetera. Ffɣet. Ass-agi-nni, lɛebd, nniɣ-awen-d, c'est très facile bac ad tqennɛeḍ s la manipulation, mais c'est très difficile bac ad tqennɛeḍ s wayen yellan. Ruḥ tura keččini, ruḥ tura keččini, wa iqennɛen weltma-tneɣ-agi, tawizet n 12. D'ailleurs, tefkiḍ-d, c'est pas une insulte. Tawizet n 12 tebɛen yiflisen. Acu ma qqaren iflisen? Tefkiḍ i yiman-im isem anida tu corresponds exactement. Tawizet n 12 tebɛen yiflisen. Acu ma qqaren iflisen? Je vous laisse, truḥem ad tqelbem le dictionnaire. Donc, s kra n win i d-ixedmen, s kra n win i d-ixedmen un pseudo, yesɛa lmeɛna. Mais tawizet n 12, de toute façon, tu n'auras pas l'occasion. Peut-être ḥaca ma yella daɣen, puisque d aya kan i xeddmen Leqbayel-nneɣ tura, anida ḥemmlen ad snulfun des pseudos. Tuɣalen c'est des spécialistes. Le temps-nni ara fken akkenni bac ad meyyzen, ad d-afen des solutions, amek ara nexdem di tmurt, akk, et cetera. Ala, le temps-nni yesɛan akkenni, kkaten-tt dans la manipulation, kkaten-tt dans les créations de comptes Facebook, des faux comptes Facebook. Fhem-iyi-d, bac ad ttruḥun, ad k-ttnalen u ad heddren yir lehdur fell-ak. Init-iyi-d ma d le cerveau i yesɛan, neɣ c'est un disque dur i yesɛan. Ṛebbi deg ẓran acu le disque dur, qqaren-asen disque flash, i s-qqaren di tmurt. C'est une carte mémoire i s-gren s zdaxel. C'est très grave. En 2022, lɛibad wwḍen ar waggur, wigi mazal d ṭṭalini ccix lǧameɛ, ṭṭalini lǧameɛ. Ccix lǧameɛ ma iruḥ-d ar tmurt n Leqbayel, nekkni i t-id-iwwin, ass-agi d'ailleurs, ulaḥ d akk ccix lǧameɛ i d-iruḥen di tmurt taberranit, d widak-nneɣ i convertin, ad sen-iɛin Ṛebbi, umnen s Ṛebbi, ad tebɛen Ṛebbi. Llan lɛibad umnen s Jésus, ad tebɛen Jésus. Llan kra umnen s iṣurdiyen, tebɛen iṣurdiyen. Llan kra umnen s la manipulation, ɛeddan la manipulation. Et donc, ass-agi-nni, nekk ayen i d-heddreɣ, yezmer lḥal heddreɣ-d n'importe quoi, yezmer lḥal c'est un microbe. Effectivement, ad wen-d-iniɣ la vérité, c'est un microbe. Nekki, aḥeqq Ṛebbi, c'est un microbe. Parce que je gêne. Je gêne. Tfehmem-iyi-d? Je gêne. Un microbe yettjini. Allah yettjini mliḥ, mliḥ. Donc, merci à madame. Imi tḥesbeḍ c'est un microbe, là, je suis fier. Là, je suis fier. Le microbe, il a mis à genoux des populations mondiales. Américaines, l'Allemagne, la Russie, et cetera. Il a mis à genoux. Donc, le microbe, là, tma yella tenwiḍ tneɛreḍ-iyi, là, txedmeḍ-iyi-d un bon compliment, madame. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, a wladi, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Dans les années 80, llan yergazen mmuten parce qu'ils étaient convaincus. Ass-agi-nni, lɛibad rewlen. Est-ce qu'ils étaient convaincus? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Et à la prochaine.